romantična, mi amor. Ja, totalno. Roko imaš hladno kot mrtva riba. Dragi, saj to je riba. Kaj sva zadela? A je v redu? Osupljivo zmešan se zdi. Gracias, stari. Čudovito jutro. Najbolj odštekana družina na svetu. Zbudi otroka. Že v redu, budna sem. Prihaja v mesto. Kaj je ta na glavo postavljenka? Tako drugačen. Pugsley, ne popij vsega. Pusti kaj za tega gospoda. Lep šolski dan ti želim. Naj bo beden. To je zapor za froce. Kdo je to? Jaz sem Parker. Jaz sem pa Sreda. Nimaš mobilca? Ti pa nimaš samostrela. Pa sem mislila, da ga ima že vsak. Sreda! Nula! Rada bi se spustila s ketne in šokirala mamo. Vedi, da govoriš s kraljico šokiranja. Prižgi napravo. Zaživi, pošast! Zaživi! Pismo, daj! Totalno mega. Sreda? Kako si drzneš vstopiti taka? Parker pravi, da poudari moj nasmeh. Pa saj ga nimaš. Ne veš za veliko stvari, ki jih imam. Parker, kdo je tega kriv? Jaz sem. Moj novi imič. Adamsovi so šli tokrat predaleč. Letos Mojo družino močim le jaz. je čudno čudovito. To je moje mesto! Pugsley, zakuj. Tu imate! Ta dan postaja nadvse čudovito destruktiven. Pri Adamsovih. Dobre novice imam, Pugsleyja ni več. Sreda, odkopli brata, pri priči. Ogrožaš genski nabor. Kmalu v kinu.